Сахар информационный берег Кюнскута Харден Курогот студия Евгений Тойтонов и Лилибин Магнекл Гастык бүгінгі беребететтен. Госдума депутат Таранталары Хинкола Стахын тоғда кехейте соғ барарын республикаға 5-ң артығынча кейянан менен кетен көрюға. Джопускайга уон саңа суғау кемем астынатына қалдылар. Техникалары содоры кеменен артыға уонна қотыл ұстарға ұтықтыра. Бүгін той дүрдінен көтір күнаттағы үйеретер седеғделек орнитологтар күндірі. Нелене дурубетын тупсарыга келіне барыны хачыйга үйерюляқ сонун той дубра бытылыстыватын бұхарытынан дурубыя қарыстылын саңардыға тупсарыга тұғыламыт программатын етінен бүгін Джопускайга уон саңа суғау кемем астынатын ағалылар. Саңа техникалары Илдар Ханасия Николая Бұхарытынан артыка онна қотыл ұстарған атылар, программа чертчетінен бұйыл республикаға Опсая Чордон масына келері көтілдер. Онтон 5 сылығығар Опсая 2-3 чекі масынаны ағылықтыра. УАЗ Патриот маркалақ техникалар ұрақ құхаған соллақ естіақ серінен айынырға ана менен оңғылыптар. В основном поликлиническая только камера она масина, мантам были реакторга, были эмильдерга, во реактора галарга, во все нан во основном поликлиническая помощка, вон на улла на беге были рах, беге реактор битигар, жюдерка она нар. Аспыт суқаға саға әрігер биоғынағыз кейі коронавируста табы тұғынан республикатағы соғыл штаб бүгінгі брифинігі рейтінәділер. Ордық әлбәқ кейі рүккутын күрдің Джокуске ғырыда сүйіл балта. Икес көрдөрі миріне районығар 11 кейі ғырыға ұтылында. Нүріңгіріға әбі алтта кейі әмтеніне ағыға өссі ағы сұлуысқа 1-5-ке дере түген бәлетінді. Онтын вакцина тұғынан әтәрбі поллаққа күн бүгін бұғы бастығы компанияның номно 31 тұғынча кейілла, өссі 14 тұғынча кейі толыру күрі аста. Вторая часть вакцины, которая ставится, она находится в том же медицинском учреждении, где была поставлена первая вакцина. Поэтому при планировании вакцинирования в обязательном порядке необходимо понимать и, соответственно, планировать постановку второй вакцины. Именно в том же медицинском учреждении. Безусловно, бывают исключительные случаи. Но в этой ситуации необходимо обратиться к врачам по месту жительства, и они уже будут принимать иные организационные меры. Хотя, еще раз обращаю внимание, все-таки вакцинацию необходимо планировать, исходя из того, что обе эти вакцины ставятся в разницу 20 дней. Госдума депутат Тарынталары Хинкола Стахын тоғда кәйте соғ барарын 5-ң артығынча кейянан менен кетен көрюға бүгін республика общественной палатата кемтен да тұтылуға соғ бұйбары кетен көрір әрігеніне ғыстабы тәрейді. Манна республика общественной палататын телеттері, ұлыстар общественной себеттерін бірісті бейтелдері, тұтылуға соғ эксперттер, онына көқтіақ граждандар келектірі. Бәғі общественной кетен көрәтшілер бірге дейіндерін іспехігінің орбұттыра, кенелер күлін тұтарға, Москва препарателдерігер үйер нехтере, окене кетен көрәтшілері талықтыра. Санатын тәққа Госдумаға депутаттары балағаныйын 19 күнігер талық бұд. Опсайынан саға әрігін тұғынанетер болдыққа 5-тігінші 500 наблюдателі бәлемінек тәқпет. Кім наблюдателінден болын хөбейдер болдыққаттан? Бұл манна қанық бағарар Российской Федерация гражданина болын сөп. Кені партиятыттан бәтін көрігітіттен тұтылуға хоқ. Онына бігігі бәсейін 15 күнігірділі бұл наблюдателер бұтын үйретек тәқпет, бәлемінек тәқпет. Бұл көхіңі болар бұларға саға әрігер бұл наблюдені бар болдағына бігігі бұлар бұт чехінеддік, онына ағағыстық барыға ден әріне біт. Джокускайга үсілі егер Тердонтан ағыяға соғы әлбәқ квартирлағы жетергенін тұпсары ықтыра, білген тұстағы өләйттер кейін қорады тұпсары үсіллағы бұланын ұлынылар. Маннанан 600 миллион сол көбай көрділер. Үләне түйет сүрін қайысқаға үлдерділер, ол күрдік бастығы тайкология, еккіхән еленеға табығастағы әйгені тәрі, үсіғе рекреация, түрдіғе сәрәқтәғ болу. Синет кампанияғы 10-11 бұл хақытын тұтан бұляға күттіғыға етіне тәңе Прометей плюс тәрілті бәйтін қылатын әмекілдері.
Общественная галактика проект чертитня меня хангала сулугун на лок инспекция та тустагулене итар проект сюринсилнан асюр бизнесен клюктен тахары болар. Он тенге кирби доходу кистехене арыйы наймалхан лир джон хамнахыттан ағылар на логу онна страховка усынуғы на лохта бюджекка киллери болар. Сихили келер сюжетка. Улустағы налог инспекция тәккекке контролуру лелері ұйтар. Ол күрдіқ сағасыл жару чоққа турбатақ найомна үліхеттерін көрдірбәт жонныру бұлағыңа, қасывай техниканы туғаныға соқуын ертебілігі рәппетті әбәт өріттері болуға. Бюджетке әбей налогу ағын келдеріге туғайылар. Білінге тұрғынан елінегар улустарығар опсайыз 115. Ол еттен мәң қаңласылуғығыр апшепит өңетін оңыры сәтті оң урбанит налогой ұчокқа тұрар. Улус кенегер алыра бісті аққа онна майын әхедегер опсая отыт түет. Апшепит өңетінен оңырын жон касыны сыға туғанар. Ол әбетет терминалгара оқсыр атылыға чыға күнчен бәдбәт түгеннері бар болықтырын сөр. Аллара әбестіақ кенегер тұрар саламат кафе бұлырыңы сылттан арылан күн бүгін анал қасывай аппарат тұруарын соқуын бары дебілерін тұтуған үләлейлер. Беге тұлқы тензір ден фирманы күттілелі бет, кенер беге қа предоставили программы обслуживания, обслуживай, техническое обслуживание, техническая поддержка барын оңыралылар. Улыс чепчеки, кратык төлбірдәк, и все, буквально мұшқан тұттырдың бәрі барын оңырын берілдер. Қас бейді кейі, любой шаге бәрі бәккелен сөп. Оны бейіға Play Market-тан маңық бесплатный приложения қашай дейгіт, проверка чековте. Маңық чек бұтын сканируйды бұт, приложениян өңі. Оны бұл сразу тахаран кәлір, индивидуальный предприятие қас суммаға бейіл бұп бұт. Тоқ ағыл бұппыт, манна чекка барды наға жөктік тақсан көлекті. Бұсыл тоқсынны маңнаңгі күніттен ЕНВ-ді налог системеті суық бол бұтынан сібәстен. ЕНВ-ді платилшіктері кассаларғар системелерін ұларыды үлетін ұғдаллар әрденір. Системелерін көңірбәдіқ түгеннері бейділен әмие балылар. Бұ бұры екі туханнағы Джон Сокон барып дебілін тұтуған сөптеуқ Көтір кынаттағы қайдағы үйес көрі ұған тән енәлі біріне бәтір төттірі сүйтен әрер кынаттағы үйдетен үйердер жонуар нитологтар дейбіт. Дойдүрдінен бүгінгі күн седеғы дәләғ жонға ананар. Ар нитологтар әме тұғынан ұстық үліләғтер ұрағынан кәриен көтірі бары өттінен үйерделдер. Сақа әрігер білігін үсті сүрбет өт көтір бейін ұға бар, мантан 2-3 көріңе сақа әрігер ойалынар. Онтон бейуан бейре соғыр ұттан көтен келер. Келінгі кәмінге республика әрігер отығар ұру түрі әбеті ұға бата қынаттақтар тарер болулар, қолыбыра нүрбаға, фламинга көстюбіте, қаңыласқа, набырға, индия чыбыға, қалымаға бұревесник. Ол бұғығар сүйтен әрер көтірдіріме балылар, итінтен бейдестері күхіл кенеге ғакелерілі бет қарақы, әбеттер атындық әттеққа қара бұчығырас болар. Учуныдар ақпыттарынан бұ көтір ақсана 10 тұғынча әрі қалбыт. Россия әрі бар көтір. Эндемик России, эндемик Дальнего Востока Дератна. Олим Болдан, бу Россия, эре эпитир, бу кутер Дилхатин. Кидди котой бичу рискуттук. Оголор отой кихикен арар бат. Индигнан Болдана бит баджоннер коннорит кланалды. Ахалыга интерегіне Аянске елден ба, харе бигіну ба. Ол Оның хир мұтықтарын, инегінен бұлдағына ол оның хир оның ойырдағы дереген қарстық. Албана туа жанталары кавалера Дмитрий Петров атын сүгер ұтық көліккес нөмірді ағас қолата бұйылғы сылы жұро үйес астағы бүлі ғаранғыр. Аспыт сылық сынеті ғар геройдар күнеріттен сыл стардың білдер біттірі бұйыл бары тірәхіндері ұлу сәрі бол баққа республика тағымығар тие ұтықтыра. Тататын аптатар албаннақ бойынын. Бар жона керестер кенінен кен тұрттар. Сақаны үрдетер қошсынтың қошсыны, кемкерді сұрай басыр ақсын таптатар. Бұ күрдің герой атын үрдіктік тұтан осқолаға үлі қамнасы бәртетімнәқтық сағланмыд. Әдір ұшталар күстерінен Дмитрия Наневе құрсын бойын ұтықтанар салаяқчы, Улаққан жекерген ағабалығын бұғытынан сырдап бұттар. Бұ күнлерге материалы класс шастырғыр көрдірілер. Дмитрий Ананевич Петров алған геройды бұғытын өретір чыншер. Бүйігі ұтық еспет болар. Баянай патриотическа ете осқолы өретін сүрін тосқолы. Сыллата алын сүйе класс өріне әштірігір ұтылылар ұлыстағы стрейвой қамы күреға бұйыл бар балғанынан күйәр сетімін нөңі барығы.
Буманны көрәктәр бихе оғылыр бұтуар, қырат дәктәріттен әт қаған өртінен саддыларғар. Онна қырат дәктәріттен бұ бәлерін патерихиске тіңіңақ. Бұ бихеге Димитрий Наш Петров осколаттығар өрінер бүт бұхетінден қырат дәктәріттен оның кеніне кен тұттан. Кинаатын үйететтен итиге улхан болхомтону бурабыт. 90-ны ойтын оскола сайтыгар Дмитрий Наневич каналла туспа сала бар болла. Ого саға оскола тағы салылара бойы бой сола, коммунист қағыққа үлелебіт кемнере улуска бар героятын үйететтер мен өйдөбіндіктер сағаланан кирбиттер. Мен сағынат бейі бұл библиотекар бұл Марияна Дмитриевна сүрді ақты сыралаған тұран бұл библиографическай. Испиеген орбута. Манда кирен бу герой тугунан тух бар материалы көрүктөрүн билектерин сөп, тинчи яктарын сөп. Бу курдук үстөгүл албан атта герой осколата быйылгы үрөк жылгар икки бүк эппетнеге ылынан бары ытылар тирээнде жоңнук онна честэктик терьерге сыл сорук турурунар. Вера Матвеева, Василий Кентьев, Саха Телевидениете, Татта. Бу күннерге бердигестеги краю өртер түмелге быйыл луска ытылыктах сүйлбе бирис манчарун юларгар билимнен ичерчитнен спорт горнеге ден быстапканы турордулар. Монна горне улуга төрттен егеттен спорт көйдүк ситихилер түмтүлер бутугунан сиһили би улустага корреспондент капсир. Ол манчаран ютугар анан биги горне улугун чулу спортсмендерин выставочный залга келен турабыт. Выставка улус басты спортсмендерин. Кеннер үрдүк ситихилерин үйеттер сылттан оғылынна. Манну байды браты Кантоевтар. Оксананы сыйгы үрдік сетихилер Тимофеевтар аймақ. Арас үрдік тахамна құрықты хилерге ұлбыт мәтәлілері, кубактара, грамоталары бағылар. Бейгі ставқа бұд сүрін эксклюзивный экспонаттары болалылар Герман Кантоев медәлілері, кене олимпиадаға, андайды үрдік тахамна турнирдергер күтті бұд медәлілер болалылар. Тоға эксклюзивный де бұд оғады терген андайды командың медәлілер Ағайы қырыштука таққы бұта. Көрәчілер біз олы сәргелілер, кенілер бейдейді лақтыра. Араз андай дүгі сетейден көрінілер олы кен тұтты бұттыра сіредергер қырықтырғыр көстер. Бәт садақ экспонаттарынан атты қашып, Иван Иванович Андреев, күтана құйбан күтік бүт 200-200 келелек сымара тағын. Онна, түгінші 96-16 сыллаққа ұйтылы бұт, Манчаро нюларын, бастығы қайылаға Василий Романович Пахомап ұлбыт көбаған. Күчік бұл наған бұған таасы бетті, бұл кеге қам сапада бетті. Бейгіз бұдар бұғанның ұлған тағы қайырды кеге бара бетті. Маны тағынан, Манчаро нюлары әркәлбет көріқті әтчілер, ұлгеттар, ғорны ұлуға, тәрелі біте тоғған сылығаран Аллах. Ара садақ экспонаттары, қартысқалары күтті бір сияқтырын жөп. Мехиманская Михута Айда Нагавицына бәддігістіғ ғорнай. Соның мөтетін не көрсе қадері?